Vengan a donar a Central Motor Ford para los abuelitos. Pueden donar arroces, harina, alberja, cualquier comida, también ropas, cobijas, lo que crean que hagan felices a los abuelitos. En Central Motor Ford estamos apoyando a Fundeluz. Ven y trae tus donaciones a la carrera 27, número 5648, Bucaramanga. Apoya a los abuelitos.